Nie zapomnę nigdy, kochana Matko, jak serdecznie mnie pocieszałaś. Wyjaśniłaś mi też, na czym polega życie w Karmelu. Wydało mi się bardzo piękne. Rozmyślając nad wszystkim, co mi mówiłaś, poczułam, że Karmel jest tą pustynią, gdzie i mnie dobry Bóg woła, abym poszła się ukryć. Poczułam to z taką siłą, że w sercu nie miałam najmniejszej wątpliwości. Nie było to marzenie dziecka, które daje się czemuś porwać, lecz pewność tego, że wzywa Bóg. Chciałam pójść do Karmelu nie dla Pauliny, lecz wyłącznie dla Jezusa. Myślałam też o wielu rzeczach, których słowa nie mogą oddać, a które przyniosły mojej duszy dużo pokoju. Amen.